Ini si cantik. Assalamualaikum. Dengan siapa, Bu? Salam Puji Astuti. Bu Jastusti. Gimana, Bu? Ada gejala apa, Bu? Batuk, nggak Batuk. sembuh-sembuh. Udah berapa Keras. lama? Berapa lama, Bu? Udah sebulan. Udah sebulan. Nah, tadi udah dikasih minum Katuksa. Kapsul batuk dewasa. Nah, udah nggak ngekel-ngekel kan, Bu? Gimana rasanya tenggorokan? Tenggorokannya agak longgar. Nah, enakan kan udah nggak ngekel lagi? Enak. Nah, mantep. Semoga panjang umur, sehat selalu. Sehat-sehat. Amin. Amin. Assalamualaikum. Terima kasih Bang Sani.